Ini nggak tadi yang merata. Bang, wanita apa aja? Hah? Wanita apa di aku? Oh, nih, bang. Oh. Ikannya mantap, ntar lagi dipanggang. Pertumbuhan yang nggak rata. Kadar hujan artinya masih bisa hidup. Bang Ito melehoy. Kan? Hujan lagi. Melamun lah deh, tangkap terus ini. Diam. Hadis, Kang Hadis. Kemarin yang terasa ngap mas.